Enogie, and I greet you, my people. I don't know if you can see me well because everywhere is dark, so I just have to put on these lights. Yes, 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 yes. We dey see you. Yes. Okay, sir. Enogie, yeah, I greet you. I want to first of all thank you for bringing me up in this your program. You understand? I really appreciate, despite what is on ground, and God will bless you. I appreciate your kind heart. My people, I cried to Enogie because of what happened to me, and I have the videos on the 18th of this month, 18th night to 19th, which was on the 19th of this March by 1 o'clock midnight. That is day wey dey break from 18 to 19. I had a very, very terrible nightmare, something that I've never experienced all my life. Armed robbers. I don dey hear of armed robbers. The armed people that came to my house, they were more than 30. More than 30. And they wear these vigilante clothes. I have the videos of how they robbed my house. They turned our house upside down. They came, they took everything. Una know say since I no dey do movie for some period, I invested my money on POS. We dey carry money. My wife, I give her money, and I give her money wey we take dey do all this dance wey we take dey go dance. We dey change money, bureau de change. We dey sell money. People dey come. People know us for POS business. People know us for money wey we dey do. You know, so we come surprise. We no know how information take come. On the 18th stroke 19th for night, armed robbers, they burst our house. They took away 7.3 million naira, 7.3 million naira. Because if we close POS, we dey collect, we dey carry cash. And again, people wey do party, dem dey bring money come for us. So, in fact, even in that 7.3 million naira, most of the money na meat, 500 naira meat, 200 naira meat. So, and when we were sleeping, they collected all our phones. They collected my laptop. They collected everything that belongs to me. While we were sleeping, at about 1 o'clock, I heard noise. We hear noise. Abeg, hold on. People dey make noise. Hold on, my brother. Abeg, okay. Comment section. Make we no dey use person problem take dey mock am again. This is serious. But see, I know say all those one wey dey write all those things no be my real fans. Somebody dey tell us say see wetin happen to am. We never first feel remorseful first. Some of us dey take the thing as a joke. Why? This is not the kind of platform that I build. I build this platform on sober reflection. If person dey happy, we follow am happy. If person no dey happy, we go still follow am mourn. So why are we now using someone's pain as a source of mockery? You no dey see people dey talk say, "Epa, it's true, Epa, na the area I still dey." You no dey see am? Make I off comment section. Which one be if it's a dream? If na dream, e dream. E go come here. Something happen for reality. He say the thing still be like a dream to am. Una say na for dream, na for dream, na for dream. Una stop na. Continue. So at that 1 o'clock or after, then my daughter Diamond is not feeling too fine. So the body dey hot. I hold her. All of a sudden, I dey hear noise for up. I wake my wife. I say, "Honey, what is going on? What is going on?" We come see, because all these people, they came, they wear vigilante clothes. You understand me? I come say, "Wetin dey go on?" Whether na armed robber, abi na dead people dey quarrel. We were even thinking maybe na the people come rob, then vigilante come settle. You understand me? So we go come up. We no even come our mind say na armed robbers because we have never experienced it. And wetin they wear na vigilante clothes na they wear. So the next thing, we come dey for our window. We dey observe. We dey see people dey move up and down. People dey move up and down. Inside there, I tell my wife, say, "Honey," I say, "belle dey pain me. I wan go toilet." As I enter toilet, the next thing na, go, go, go. Ah, Jesus, I come say, "Na thief o, na thief o." Before I reach up there, they don match. Even the gate, the video, everything that I sent to you, sir, everything is there. They just match gate. protector, dem remove protector, dem remove iron door. I no know how dem take do am. Dem mash iron door, dem enter house. Behold, before God and man, dem don dey our room. Everybody lie down. Where the bags of money? That was what they just asked. Where the bags of money? Where the bags of money? Me, I lie down, tie towel. My wife and my children, dem dey with me. We dey, everybody don dey shake. Then the next thing, dem first collect all our phones. Dem collect our phone. Dem ask for the password. Dem collect all the phones wey dey for the house. I was surprised. What's going on? Then dem come see 430,000 naira, 1,000 naira for the money wey we dey give people. If people come withdraw money, dem come see that dem first collect that 430,000. And as dem collect that 430,000 naira, dem come dey say, "Where money? Where money?" Meanwhile, none of them wear mask. Na only one of them na he wear mask. Only one. And that one wey wear mask no talk. As dem do reach, he no talk anything. Dem find money, find money, find money. Meanwhile, me myself, the money wey the bags dey, I come hide am for under this guy, all this guy office chair. I come put cloth on top. I put my head on top. I dey say, "No money, no money." So dem come carry that 430. Dem come comot. Before 1 minute, dem, meanwhile, dem dey for parlor. Dem dey talk because dem many, dem full the house. People wey dey search the money. I'm sure the person wey carry dem come, come tell dem say, "There are bags of money in this house, bags of money." Now dem just come back again. Where money? Where money? Dem put gun, dem put for my back. Dem hold cutlass, but dem no beat us o. Dem no slap us o. Dem no do us anything. They were after the money. Dem come dey shake. Dem come see my children, the way my children take dey shake. Now one of them come talk say, "Ah ah, Oga, why you dey fear like this? These children, put them for bed now. Children are for everybody." Now my wife come say, our last born, which is the 6 months baby wey we get, come say if you put her for bed, you go fall from bed. Now dem come say, "Okay, make leave her." Then now dem come continue with money as dem just dey find. There I put my head, find, find, and now dem just see two bags of money. That two bags of money, one na meat, meat, meat. We never burst am, those money wey dem never burst, wey we dey buy. Then the other bag, na the one wey be say dem take carry money come from marriage. If people do marriage now, they'll give us money. People do birthday, they'll bring money. So all the money wey we arrange for there, we calculate everything together. And now we want to go event this weekend. People wey dey for Benin, dem know say na the work wey I dey do be that one. You understand me? So the next thing, dem carry the money. When dem see the bags of money, dem no even tell me say, "Oga, you no talk say money no dey, make dem begin beat me." Dem no beat me. Dem no talk that question. Dem no ask me anything. Dem just carry that money. Dem come arrange am for only one bag, one sack bag. And dem arrange am, now dem leave the other bag. Dem leave her alone. Dem come talk say, I just say I no get money. I come say money. Dem say, "Where my gun?" I say, "Oga, I no get gun." Dem say, "Are you sure? Where your gun?" I say, "I no get gun." Dem say, "Where my gold?" I say, "I no get gold." Dem no gree comot. Now dem enter inside wardrobe, begin dey check everything. Dem come see my children passport, all our passport, because we dey get passport, me and my family. The next thing, now one of them say, "You wey get visa." Now you know, man, I say, "Oga, na just ordinary passport. Nothing dey for the passport. Na our document, na so we just dey get am." Now he come leave am. Dem come open our fridge. When dem open fridge, dem come see wine for inside fridge. Dem carry wine, dem carry some drinks, dem come come, dem come dey there. Dem inside there, one man wey dey our area, Oga Vincent, come shoot gun, kpo. Now dem come dey laugh, say, "Wetin dey worry these people?" Dem think say na children. Now he come the compound, dem come come out, dem come dey shoot gun. Meanwhile, no be only my flat dem come. The full four flats, dem finish the house. Dem collected the full four flat, dem raid am to number nonsense. Na only one phone dem no see take. My wife younger sister phone, na dem no see take. Na that phone everybody come dey use take dey make call for that night. We come dey call. This one go call, this one call. Before you know it, the phone come off. You understand me? So then before dem come comot, when dem comot, around after 1, before people wey dey there come dey come, come dey visit us. Meanwhile, these same people come comot. Dem come go Ebo Mama, Ebo Mama side. Dem come go rob. Dem finish one man, dem say whether na Obo, the house wey he build, wey boys dey, dem raid am. Dem finish am. Dem come from there go Obagie again. Dem go rob Obagie. You understand me? So when the thing happen, because of what happened to us, we never experienced that before. We come dey fear. So, like as we dey talk now, me no dey that house. Me and my family. In fact, that house, the four flat, everybody run comot for house. When I come reach house in the morning, when I come office, I come reach that house. I come say make I go bath because na third now we come relocate go. Then when I reach house, now people come tell me say they came again. The following night they came again, but no be our house they come. They come go because the community where me dey na Akenuwa for Sapele Road bypass here. Na me dey Sapele Road. You understand me? And if you just come Akenuwa, they want to verify. You just they say where that POS man wey robbers go, they will just talk. E just the thing go viral, and it happened 18 to 19. So they come say they came again. They come go Akenuwa town hall side. They come dey exchange gun. Now they come run come outside. They come call people say make they tell the people come come out. So they no fit catch any of them. And meanwhile, these people I'm talking, sir, they are more than 30. Now, tell me for call the year say robbers like that, say massive robbery like that is going on. Even for the estate wey near us, say that they come, that they go different. That's I never hear because I'm a very busy person. I just dey my house until this thing happen to me, oga. So my fear, we no fit dey house, we dey shake. They remove everything. They remove our phone until I'm a Celestial. Na Cele I dey go. Until this phone now that I'm using now, na my shepherd, na he give me this phone wey I dey use so. You understand me? My shepherd. So the screen break. Come say make I go do am. Come go give them. They do the screen. I never even give them the money. Baba, they raid us. The money they took before God and man is 7.3 million. Meanwhile, bags wey be say they carry some bags, you know say women now, sometimes they will put 1,000, put 10,000, put one, we no count those ones. E get one bag wey they carry. So bike, e get machine because my wife like to dey use machine. You understand me? This my motor, you no dey like drive. You go say no dey want drive. E just like bike because na bypass we dey. You understand? The bike wey they use, they thief our bike inside last 3 months. So we come buy another bike. So that bike, they be want to carry the bike. When they see say she lock am, she use something lock am, they come leave her, they come use a cutlass, take cut the tire of the bike. They come cut, cut am. You understand me? So Baba, na wetin happen? Na be that one. So and as recorded, that was they were the videos. I sent you some video of the house, how they turn the house upside down, how they rob us. So na be the problem, Baba. Oh, na be the tears wey we dey. In fact, that very day, as a Baba, if I don't know what to say again, it is the highest nightmare, and e pain me say my children come experience that kind thing that they shock, you know. So na make us go comot for house. We no dey the house again. For now, it's not that we pack our things so, but we no fit sleep. If we reach the house, we dey shock. Even me. You know, they shock. So na him, that be the thing happen. Okay, let me play the video before I know what to do. Hello, my people. Na me, una brother, Mr. Owen, Owen Hart TV. Armed robber come rob us for night. Armed robbers come rob us for night. Abeg, make video this whole place. Make video this whole place. They come rob us for night o. Una know say since then, na where I no dey do movie. Na POS na I invest my money. Money wey dem carry last night na 7.3 million. Na dem carry 7.3 million. Money wey we take dey go party and money wey be say we dey sell. Get money wey we dey sell. Then we get money wey we take dey do POS. We dey go party. They come, they many, they pass 20. They many well well. They many, they come with guns. They come rob us 1 o'clock for night. As I dey talk to you now, 1 naira I no even get. If you see this house now, they turn am upside down. They turn am upside down. They collect all our phones. Like this now, I no get phone. Phones wey they collect for this my apartment na eight. They collect my wife three phone, they collect my own phone, my children phone. Na eight phones na they collect for here. They carry my laptop. I no know where I wan from start like this. They break my door, they enter inside. This full building wey we dey so, this four flats. Na so they enter the four flats, go reach landlord flat. They enter everywhere. They don turn me to square zero. Like this now, I suppose dey work by this time. I no dey work. They scatter everything na for here. Now I go come rush, hide the money under this place. I come put the cloth because I know say we wey dey do POS, money dey always dey with us. You understand me? The money wey we take dey do POS and the money wey we dey sell, wey we don gather, we wan take go party for this week. People bring money come for us. like this, na money wey we dey owe people is just about 4 point something million. You understand me? When dem do party, dem first bring us, so we sell the money, all of them, plus our money, everything. Now they come rob. Abeg, my brother, abeg, I want me help me video. Just carry your video come. Carry your video, follow me. Even reach here, all here. They scatter everywhere. See the door. Dem match this my entire house. See the gate. This one. Hello. See this one. Come this side. See this one. This one. The banner. Banner. As they open this one, na so they enter here. Carry the hit this place. You understand me? They finish everything for my house. Like this, I no get 1 naira again. 7.3 million. Na they collect with all my phones, with my laptop, with a lot of valuable things. I don't know wetin I want do. I don't know where to start from like this. That's make I cry out. I no fit bear this one alone. That's make I cry out. I beg. I beg. All right. V baby. Good evening. Yeah, good evening. Na the same thing wey dem do me for Nigeria. Well, no come fit dey sleep for that house. I go dey sleep, I go dey talk na my husband house, I no fit sleep. I go dey sleep like this, I go dey sleep for night. Same thing wey dem do, na im dem do. Before my husband come comot, come, yeah, this and all that, I come come, na the same thing. The same. Thank you. Epa Domo, good evening, sir. Good evening. Epa, na my area happen, Akenu na dey. I hear that gunshot for night around 1 something, abi 2. I never sleep. I come dey even dey feel say maybe na vigilante. I come outside, but I come see dey hear shout. Me no know say na rob dem come dey rob o. Even yesterday sef, when one of my friend come greet me, he come dey say, "Na so this una area vigilante full am." They just come dey shoot gun. I come say, "Na so dem dey do o, vigilante dey." Me no know say na rob dem come dey rob o. The thing shock me. Me come outside because na up I dey. I come outside like from up observe. I no see anything, but I dey hear noise. I dey hear when gunshot. I dey hear when they dey shoot gun. Sorry, sir. Omo, I hear am o. Thank you, SSR. I come outside because I dey upstairs. So you know say as I dey up, I fit come outside. Na everywhere dark, so e go hard before they go see who dey upstairs. Me no even still know say na rob. I just feel say maybe na vigilante dey shoot gun, dey do their work. Thank you. No problem, sir. Onweyat, so how do you now want us to help? Speak. Make we hear your voice. Make we hear wetin come make you come now. Now we don know wetin happen. Wetin make me come? I see say no be something wey I fit bear. You understand me? Because people wey do show, wey bring money, definitely they go dey expect their money. People wey be say we never see send money go give. And the thing come really shock me. So I need help. I need financial help, people. I no like give you. I need financial help for this country wey be say, man, e hard anyhow like this. I need financial help. Baba, na im make me just come. I beg. I come beg my brothers. I come beg my sisters. I beg. I no wan come get BP at this my age. I no wan make something just reduce me all of a sudden to nothing. You understand me? So I need financial help. Na beg, na I come out. I say I need to drop shame. I no fit bear this one at all. I no fit bear am. You understand me? For me to even beg for phone, for somebody to give me phone, you know, it's difficult for me. So that is why I came to your platform. That's why I came to your platform. I call you, I beg. If there's anything you people can help me with, I beg. I need una help, I beg. Okay. Because I need to settle people wey be say they give me money. You understand me? If I even get money now, say I wan comot for that house. I no fit dey that house make I get peace again. Because even when I go that house yesterday, go baff. When I go in the morning, I go baff. As I pour water for body, all of a sudden, something dey tell me say, person hold me, person hold me for neck, person hold me for neck. Na so I run comot, go lock backyard door. You understand me? I come dey get fear, fear wey I no dey get for my apartment before. I come dey get am. Edo is not safe o. Benin is not safe. I'm not safe. Edo is not safe. All right. Onweyat, very sorry, first and foremost. I want to sympathize with you on this particular one. Very sorry. And you see comment like, "Report to police." Which police? Yes. In fact, when the thing happen, okay. Wait, wait, make I talk. We wey dey Europe here, now una go dey talk to say police, police. Nigeria is a failed country. Nigeria as a whole, the 36 states of Nigeria is a failed country. If you do not know today, know. That is why we wey dey Europe for here, we need to dey pray to God Almighty, to our siblings, our mama, for those wey get mama, our papa, our younger ones, our elder ones. If dem wake up to see the next day for Nigeria, na grace. For you to wake up to see the next day for Nigeria, na grace. A country that have no fingerprint. Rest e. Wetin make me talk say I no wan do anything politics? Make politician no call me say I no wan do politics. You know a lot of things wey dey happen for Benin every day by day. Na the one wey get phone go cry out na. What about the one wey no get phone, wey be say dem dey inside village wey dem dey oppress? Make we leave that one. Which police? Which government? We will go report for police. Police dey ask us say, "What is the next thing that you want us to do?" I come say, "Ah, what's the next thing?" As they want us to bring out money to start. Ah, my wife come talk say, "We no even get money. You say, me, what's the next thing for us to do as well?" And when that incident was going, I helped. Edo is shining. Edo is shining. Edo is shining. Edo, una carry my epa go Benin go oppress am. Because that epa, from the community that they called. When I oppress epa, when I tell, oya, take phone, start saying Edo is shining. Because una know say epa don dey anything. Oyere na gele ata wey Edo is shining. Ya me na ya feel yere mi. Ya me na ya feel mi. They do not shine. Meanwhile, another thing that I will commend you for, Onweyat. Could you believe say me and this my very good friend Onwe Heart, we get problem. I think that was in 2024. We met each other. We saga each other. Since then, we not settle. But when I see message this morning, I say, "Ah, why Onweyat dey write me?" All wey don tear bomb here. When he explain wetin dey happen to me, instantly, my mind just go like, I just feel pity for her. I just feel pity for her. I swear to God who made me, I just feel pity for am. Say, ah, for you to fit come ask me for something, regardless say me and you get issue, far back 2024. I say, no, this is, let's see what we can be able to do for Onweyat. My people, let's see anything we can just use to assist him. Wala, wo, wo, wala, I beg, I beg. Nothing is too small. Nothing is too small. Nothing is too big. I swear to God. Nothing is too small. Nothing is too big. Okay? Let's just assist him with anything of our choice. Nothing is too small. Nothing is too big. Please, my people wey dey house, if una know Onweyat, the way I don sit here observe am, una go know say, una go know say e no sabi raise body. E no sabi raise body. So abeg, mo, e get those wey dey do donation here o, Onwe. Na our foundation account we put, then we go tell you how much we raise for you. But no be all we go fit give you o. But for this your situation now, we never really know how much we go fit donate. But any money we donate, I go still tell you say see how much we donate. Thank you, sir. Nigeria is a very fucking. Ma wa ri ebo na. Wa re. Igwa tamugwa because e no sunu da me na me go e ma ge gbe we na na gele sunu for real. E can on, you know. E we movie but e ma ge gbe we na na sunu. The marching, the way people march in, the marching, they were just taking, they were taking ride on us. Omama Gyomo Pagua. The way they came. Yana wa osisi, yana wa yome yeke. You no fit talk now. Ah, Jesus. You no go fit talk now. You can't talk. You can't. And God so kind. God so kind. They cannot come Osalobua. Iyamagbima. They didn't beat us. They didn't use their gun to hit us. They didn't use their cutlass to cut us. Them, I got Iyamagbima. Eh, that's why I ask you this morning. Say, oh, say you and your family dey okay. You say yes. Now I say thank God first for that one. Yes. You need to thank God first for that one. Because thank God say dem no buy your enemy, and thank God say you no still follow them drag. I see where they with gun, no be anything wey tell you go dey say sasato. And most of them na Hausa. Wa ya make una dey try beg. Una wey dey abroad. If una know say una dey build house for all these bypass, make una no let Hausa people dey too know una house o, all these bike men. Because out of all of them, Hausa people too many for inside these things. Hausa people, iya wa mo produce and already na Hausa community, but Hausa people mostly, na dem dey do am, even when they speak. And we are just praying. E get set wey be say e still dey rob. All those set, dem no dey wear pants. All those one no dey get pity. Iya ye pants. Iya ye pants. Iya wa lati. Yeah, they don't wear. Iya wa azele bo ye wear kalabaya thing. So they don't wear pants. So I beg o, una wey dey come, wey dey diaspora, make una prepare una self well o, before una come o. I no like give una o. If una know say una get people wey dey stay for all these bypass, Awushi bypass, Sapele Road bypass, Nenemi bypass, I beg, make una tell them o. Make them, in fact, I beg, no be everything I fit talk for social media. The thing don too much. E too much. No be me dey here. I no like give una. Imagine now. Dem dey naked. Dem dey naked, dey rob. Yeah, yes, any time, man. Iya rob we ya dey gbue. Apopo pia ya ma we. Eh? And the funniest part now is this. These people that came now, they are still terrorizing. It's possible this night they will still go to another community. They are just terrorizing every time. There is an estate here at Akenuwa. Estate whatever. Why you soon name that one? Everybody now came out. Yeah, do attack? After they don finish. Meanwhile, our house is so far from police station. Even Metamu were now, it's just like a stone throw to police station. When you feel osisi that they will never say they didn't hear. Even when some of them saw me today when I was driving, "Oh, my brother, stop, stop, stop. We are very sorry. We heard what happened. We were not on duty that day." This one say they no dey duty on that day. Say na another people na dey on duty. They are not there. They will not secure you. They will not do you any. They will not do you any good. For the estate wey dey our community, 15 flats. This set of people, they rob 15 flats. Chairman, check am. 15 flats up and down. They succeeded. 15 flats. 15 flats. 15. They turn everything upside down. And I have more power. 15 flats. 15 flats. Hi. My people, the account dey here. The account is here. It's GT Bank, Precious Adua Rebecca. Nothing is too small, nothing is too big. Anything I want. I beg, I need una help, I beg. I no want your call reduce anymore, I beg. I beg. If you send any account, if you send any money, please let me know. If you send any money, just let me know. Send me the receipt, please. Nothing is too small, nothing is too big. Anything at all. Anything at all. And these people, sir, and these people that came to rob, they wear vigilante clothes. Na vigilante clothes that they wear. Somebody say you need my number, but when I write my number for them, I beg. Maybe they want send me receipt, I beg. I beg. Owen, it's okay. Just calm. Just pray. Pray to anyone. May God touch your heart. May anything at all. I beg, una help me, I beg o. For una brother to come out like this, come beg. Una know say e really touch me. I beg the money. wey no be my money for inside there too big. I beg, make una help me. Walawo, I beg una, make una help me, make una remove this chain. Because all those money, I need to pay them back. Me, I no go dey sell wetin I no get to pay back. I beg. I'm on my knees. I beg. I beg una, I beg. I beg. Wherever I offend una, make una forgive me. Make una help me. Walawo, I beg una. I use God beg. I beg you. So I beg, and Princess Ella, stop that. Do not say anything. Una no dey get conscience. I beg. Before somebody come cry out like this, just try know say, man, everywhere get as e be. Just try know say everywhere get as e be. Nothing is too small, nothing is too big. Just to assist him. Anything wey we fit still donate for am. If na 500K o, if na 1 million naira o, anything at all wey we fit still donate for am, let's do it for him. You understand? No, Stubborn Bella, no. I no, I don forgive Omwetete. Me and I no get issue again. You understand? No get issue, I beg o. No get issue, I beg. Na wetin happen don still pass. I beg, nothing is too small, nothing is too big. Please, mo forgive am. For those of una wey dey vex say apologize first, I beg. I no get that kind mind towards anyone. If me and anybody don get issue wey pass 1 year or two, as far say no be presenter, we all still get issue that time. I no get evil mind against anybody. You understand? So nothing is too small, nothing is too big. God bless you. I beg. Because tomorrow, if it be you, tomorrow, if it be you, no anybody, if you dey talk now say no concern you, tomorrow your sister, your relative, fit still come this platform. Because this is a foundation platform. We dey help people here with genuine information. More than like 10 people don write me since say, ah, bros, na truth o, na truth o. They really go rob o, they really go rob o. Na truth. You cannot lie. So please, nothing is too small, nothing is too big. I beg. If as all of us still dey here so now, we sell like 30,000 sef, for example, now that's 3 million naira. So nothing is too big, nothing is too small. Anything at all wey we fit assist am. I beg, let's just do it. I beg. Nothing is too small, nothing is too big. Walao, he has cried out. He's our Edo brother. He has also acted in Edo movies. You know, he needs our assistance. So please, I beg, I beg, let's help him. Nothing is too small, nothing is too big. No talk say no concern you o. Don't say it's not of your business, because tomorrow if it be you, you understand? They robbed him. Baby, wait, mo fẹ́ do one finish first, yeah? Just wait. Maybe fẹ́ do one finish first, wait. Wow, God bless you all o, I beg. Nothing is too small. Anything at all wey we fit assist am. Yeah, anything at all. Anything, anything. Anything at all. Power tap, guys, and share the live stream. Anything at all. Just to assist him. You know. Let's do it for him. I beg. No weapon. No weapon. I beg. I beg o, I beg o, I beg. I beg. Let's help him, please. Nothing is too small and nothing is too big. Okay, it's who you go vote for 2027. I no be before they take dey vote now. Best man, send me receipts. No be all dey write for comment section. Na the one wey you send for WhatsApp, na be true o. The one wey you send for comment section, that one na fake. Anything you send for comment section is the true. Anything you send for comment section is the true. Anything you do on the comment section, account dey up. GT Bank. Anybody want to say about me? I don't care. It's better I get my help. Yaye pride. Because it's something I never expected. You know, the shock, only the shock at all, I create is too much. At my age, yeah, more. You understand? I cannot go to my house. It's something. Yet you are when I close the bar and I drive to town. You don't go home anymore. You understand? Just for me to overcome the fear. Please, allow. Igare ni yamu. Ne ogo me. I want to pay back. Ima onu ya wu yosa. I beg, make una help me. I beg, I dey, I beg. Allow, I beg. I beg. God will bless you all. God will provide for you all. Ekponu wa rere na you go ni ladian in pain. Ìyẹn go ọmọ ìlú wa jí go ní you. But for you to bring it out at all, to help a brother, to help a friend, to help somebody you don't even like, you don't even know, God will give you times 100. I beg. You understand me? Wala wo wo wa ge kwe mu me. Wa ge kwe mu me. I beg. Wa ge kwe mu me. Ima oni do aru so e okpa. Na to like even no gije. You understand me? Nobody knows tomorrow. Me, I will cry where today I will use Enoge platform to come and beg, to come and ask for help. Or Bonata, I will not believe. But look at it today. I'm here. You understand me? I am here. And he accepted me without bringing up the past. With my way going with WhatsApp. He talked to me like a brother. He shed tears. He felt because when he saw the videos, he was surprised. He was shocked. You understand? So, and I keep thanking God today where Ima wu, emi rokpa ma sunu dame, because I get to sunu, he get it doing here. You understand? So I am begging so that Okoniri ne ya left eh. Hey, she has been there for me. Ne ya left eh. Omekene mi guy is guys, because that woman is to me is the best woman on earth. Or tolerate me. She has been there for me as a wife, as a sister, and as a friend. Ne ya lose eh. Wala oh, wala oh, I beg, I beg you all, I beg. Kunu wa keriere, di yo we ni Jesu. I know say e not today o. As we dey complain for Nigeria, e dey ma be e dey be right way bo. You understand me? But the little one you can give to me, I will forever remain grateful. And I may not know you in person. I may not know you in person. So, but God know you in person. God will visit you. God will replenish your pocket. Wala wo wo. Wala o. Wala o. Anything anybody want to talk about me, that one is no problem. So far, I can be always proud and I will remain thankful and grateful forever to Enogie for using his platform, for accepting me. If it were to be other people, they would say, "When my when also be when my brother, I get nothing to do anyway. Sorry." Oh, when for him to accept me at all, make una still accept me. For una wey be say una dey vex, say me and Oga Enogie, we still get issue. Say that is still dey vex una. As far say he don forgive me, make una still forgive me. You understand me? Wala wo wo. Oba mo wo go give. Mo na help una brother. I'm talking about 7.3 million. If ye sira mana ama mi go me ye po sira me. If ye 6 o'clock I don reach work. 6 o'clock. Yeah, I can't close Ugbe so a POS. It closes sometime 10 o'clock, 11. Ask anybody. I'm a very popular person in that business. I will why we bypass. You understand it, man? Iwe mi rokpa. At the end of it, obe do dere we now. You know this say POS, I not be back up with him. Madam be done now. Or na be dere. Wala wo wo wari yobo no ne ne me yobo wala o. Idigwe wala o wala o. I help you, eh? God will bless you all. Don't worry. Let's see how much we can be able to raise before I will know what to do now. It's okay. Yeah, Baba. Where's sister? Power tap, guys, and share. Yes, mommy wet. They robbed him. They robbed him. Power tap and share, my people. Power tap, power tap and share. Power tap. Power tap and share the live stream. Power tap and share the live stream, my people. tap and share the live stream. Okay, Nwe. Sir? You know say for this platform, people dey wey dey, you know. Santiago, why you dey insult am now? Block. We dey do donations, let's say every day. So sometimes, if we dey do donations and money no come reach or e no reach at all at all, I go still take from my foundation, add join am. This is your issue now wey come up this evening. Money wey we see for here now presently is that same 300,000. Dey listen o. Yes. But for the love I have for you as a brother and the thing wey you pass through since day before yesterday till now, and for you to still come to me, despite say me and you fit get issue before. I add 700,000 join am to make am 1 million for you. Oh, Baba, give me big way. Baba, give me big way. God will bless you. Baba, give me big way. Chairman, see me. Give me big way, Baba. God will bless you, sir. God will bless you, sir. Ah. Stand up. It's okay. Okay, God will bless you for this thing wey you do. So I don't expect. God will bless you. God will bless you, sir. God will bless you. God will bless you. God will bless you. Send me your account. Chairman, I don't know how they take dey do all these things though. Man, I no sabi TikTok. Whether me I write the account here, I don't know. I don't know how they take dey do. Oh, I write am for WhatsApp. Send that for me for WhatsApp. Jesus. Chairman, God will bless you. It's okay, it's okay. May I sit down? May I go there, go sit down now? Just go down. Send that for me. Send that for me. Oh, my heart. Hello. Hey, pal. Imagine the happiness. Oh, yeah, my data wire phone. I don't know. The data when our phone me wa cross upo, Baba. Wa we neru guy moto my swimmer. The happiness, I was not myself again. I rushed down. Baba, I don't believe, oh, Oga Enogie. Are you sure this is real? Are you the one doing this to me? Baba, but do I deserve these blessings from you? Wala wo wo, please, my people. Wala wo wo, I beg. Wala o, wagunwe ponwe ra me o. It's not my father. Wala wo wo, wagunwe ponwe, wagunwe ponwe. Omo no rio man you sere. 1 million naira is too big o. It's a big money. It's a big money. You go ni ma kwa. You go ni ma kwa in this pain. Hey, Jesus. Chairman, wake me up. Wake me up. Oh God, do I deserve this from you? Wake me up. God will bless you. Jesus. I do not have any issues with you. I forgive you long time ago. Nowhere no for the quarrel. Nowhere they no for the quarrel. That's why I Jesus. I make another agree. You understand? I will go and settle because nothing really dey this life like that. Oh God. Nothing really dey this life like that. Oh. Sir, God bless you, Jesus. Hi, I beg me na happy dey tell am thank you. I beg wala wo wo wa gu we pon wa wa re pa bi arubi wala wa gu we pon we wala wo wo wala wo wo I beg wala o Jehovah. Okay, let me check account again. Okay. Jesus. Eh? Why you dey surprised? You no believe me, I fit even help you. Like you, you believe say that quarrel, wey you quarrel that time, like you be my enemy for life. Wait oh, wait, wait. You know say eye dey pain me. As I dey look phone, now I use glass. I don get alert oh. I don get alert. Na God dey win. Hey, I don get alert. Na God dey win. Na God dey win oh. Na God dey win oh. Na God dey win oh. Na God dey win. Hey, Baba, Uga is a tall. Uga is a tall. You will spend 500 years. Who dey fresh? You do fresh now. Who kwami? Emi ane ewe. Emo rọpa ewu before you. Your wife will not die before you. Evil will not attack you. Evil spirit will not attack you. All my fans, all Enoge fans, everybody wey help me spiritually, materially, financially, in one way or the other. Na 5 naira you put oh, na 10 naira you put oh. Osaloba afian gbogbo mari enu wa I no give una. Oh wa dora ne. Ivie buware oh wa na ri eme la wa. Ivie buware oh wa na ri ukpo merua. Ah Jesus. Baba, Jesus, this is unbelievable. This life just be good. Ima deserve him in Enoge women now. Ima deserve it, but he did it for me. Ah, with his own heart. Ah, God, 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 God. Wala wagure kponwe. God will bless you, sir. God will bless you. God will bless you. 1 million naira, 100,000 into 10. Oh, yeah, 1 million, 100,000 into 10. Jesus. God. Jesus, am I dreaming? Baba. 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 Say me I check it again. I never send that alert. Maybe e go come later. Baba. Maybe e go come. But I never send that alert. Baba. Jesus. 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 Ah, Oga Enoge. Abeg open church. Open church. You are a pastor. You are a man of God. Lao. Wa open Enoge. Enoge priceless ministry. Wala. Or Enoge perfection ministry. Foundation. Wa we say wa open a church by. Wala wo wo. Oh, God bless you, sir. Well, God bless this foundation. God bless you all. Iyo. Eh? Just like that. Just like that. Just like that. Just like that. Imakwa. Ima invest. Ima invest. Ima invest. Today, oh, now I meet you. Oh. Now today I write you. Now today you do this one for me. Oh, Jesus. Jesus. Enoge. You get this heart. Okay. Wa we say. Wa ya wa we say. Wa we say. Wa kun ekpo mi ra me. Wa ya we say. Wa ya we say. God. Oh, God. Wa ya we say. Iye. We say. Yo. Hi. And I pray make God give you the strength. May you fit still recover what you lost. Amen. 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 Iye. In life, just be good. Nothing dey life. At all. You know, now. That's the truth. Iye. Nothing dey. Blogger, make una carry this thing wey Oga do for me o. Make una carry wetin he do for me o. Make una carry am o. Make una carry this thing wey he do for me o. Make una carry wetin Enoge do for me o. Make una blogger, if una no blogger, I no go forgive una. This good thing wey this man do for me, make una carry am o. If una carry am, God go bless una. If una no carry this thing, if una no carry this thing, I no go forgive una for real. Wetin God use this man take do for me so? Ah, abeg make una blog am. Make una blog am. Make una blog am. Wa blog eh. Wa blog, hey, hey, Jehovah. Hey, EJ. It's okay. Is this real? God. Eh? Okay. It's okay. It's okay. Ah. It's okay. Ah. Onwe, I wish you Sir? It's okay. Wa wese. Wa ya wese, sir. Thank you very much, sir. Ma. Thank you very much. You know, Daddy Wese, sir. Ma. Abeg, make una save Enogie name with Daddy Enogie, everybody. Make una change am. Daddy Enogie, wala, wa save it with Daddy Enogie, waya, wala, wo, wo. Wala, oh. Daddy Enogie, make una change am. Or make una save am Minister Enogie, Barrister Enogie, Doctor Enogie, eh? Pharmacist Enogie, everything wey good, make una just use am take save him name. Hey, Jehovah. Hey, hey. Izogie Kie matter. Izogie Kie matter. Izogie Kie matter. Hey. Daddy Enogie, wala, oh. Oh, God. Hey, God bless you, sir. Wa ya wese. Wa ya wese. Wa wese bigbe me. Wa ma ge kwe mu me. Wa wese. Eh, ko. Iwe heart no vie, iwe heart ibe gia na. Na me see dey laugh so. Me wey dey cry, na me come dey laugh so. Eh? Me ye. Oh. Baba Wese. Hi, Jesus. Thank you, sir. God bless you, sir. God bless you. In fact, oh, one for a reason. Ah, thank you, sir. God bless you. Maybe I don't know how to thank him. Oh. I don't know how to thank all of you that supported. Oh. Those of una wey still be wan support, e no dey with una. Una still get that good heart. Una still dey. I no know as I wan take thank all of una. All of una wey dey this live stream, I thank una wholeheartedly from the bottom of my heart. Iwa kpomo wa ya fe fe fe. No unu wa ebu wa we ni Jesu Christi. Wa ya wa wese be gbe me. Wa ya wese. Wa ya wese. Daddy, thank you. Mommies, then thank you. All of una, thank una. God bless una. God bless una. Ekwe mwesu. Hey, wa ya wese. Oh, it's okay, it's okay, it's okay. Amigo ga ese ti gogo. Amigo ga ese ti gogo. You dey make me dey emotional. It's okay. Ah. Ose na. Ya call you well, Baba. Ya call you well. Come here, call you well. Maso wa wa. Thank you. Mo, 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 well, thank you. You, whoever, thank you, Baba. You don't owe me any thank you. Mo, wa, me, well, thank you. Hey, wa ya fe ni ro wa ma, wa ya wesi. Wesi. Hey, wa screenshot eh, oh. Wa post eh. Ke bloggers, ke ne bloggers, wala wa gu me post eh. Wa post eh. WhatsApp status. Ni wa ti post eh, lele wa post eh, wala o. Wala wa ginye no ma na wa ge go viral. Iwe do na aye we na na emi no ma. Ona asunu dama. Ima na me gbe love na gbe ati na. Eso ere gbin na ere. Ikuwogie. O keke ni ma ya me emi ne ma na wu me. E me so ro. Eso ni ma gwi ni awa. Ogie. Ogie. Umadege e. Maturity. Ona sure e da me. Udege e. Wala wowo. Wa gu me kpon. Wa gu me share video na. Wa gu me share in every platform. Wala o. Wa no be re ma na no ma elele platform na wa lele. Wala wowo. Wala o. E foundation na. E foundation na nu wa kie na. We ni Jesu Christi. It will become the best foundation in Jesus' name. Emi no ma, emi no ma. Ekpon wa keriere uvu ila o. Emi no wa riri sobo mu we life. Osalobo ya kie no ma. Emi ya no wa riri sobo mu Osalobo ya kie no ma. Wala o azen wa, oso wa, emi dan wa, emi egi wa. We ni Jesu Christi. Amen. God bless you all. God bless. You pray, no wa enjoy. Me iga here before I enter this live stream. But now I can't worry. Oh, go, go. I never go the same way I came. I am living with joy. Yeah, so Baba ni tamo boka mi woni, I want to eat pounded yam. Mi carry a man okwere. Yeah, because the joy in me is resounding. Waya wa wesi. Daddy Enogie. Uwese Baba. Baba afiangbo boka, afiangbe mo, afiangbe egbe, afiangbe waya fefefe. God bless you all. So, wesi, wesi kakabo. Wesi daddy. Wesi. Domo. Wa wesi. All right. Wa wesi sir. Oh my wa cha cha. Domo sir. God bless you. All right.